Shalom, saudara-saudara yang terkasih dalam Yesus Kristus. Sekali lagi pada hari ini, kita bersama-sama di dalam firman Tuhan, renungan harian kita. Mari kita berdoa. Kami menyerahkan diri ini kepadamu. Kami berdoa bersama-sama, tuntun kami mengerti firman renungan ini dengan sebaiknya. Di dalam nama Yesus, kami sudah serahkan semuanya. Amin. Judul firman Tuhan pada hari ini, jawaban yang lemah lembut. Dan ayat renungan di dalam Amsal 15 ayat 1, jawaban yang lemah lembut meneredahkan murka, tetapi perkataan yang tajam membangkitkan amarah. Apabila emosi menjadi liar dan kata-kata bakal terbang keluar, berikut ialah 6 cadangan tentang bagaimana mengatakan sesuatu yang lebih efektif kepada satu sama lain untuk membantu agar dialog sebenar berlaku dan menjadikan rumah kita satu tempat perlindungan yang benar-benar dipenuhi roh seperti yang Tuhan kehendaki. Pertama, gunakan suara yang tenang dan kecil. Tarik nafas dalam-dalam dan bercakaplah dalam nada yang berirama, lembut, dan teratur. Sebuah bisikan adalah lebih efektif daripada menjerit. Roh dalam hatimu mempengaruhi nada suaramu. Jika kamu dipenuhi dengan kepahitan dan kegeraman yang belum selesai, ia akan keluar dalam suaramu. Tidak ada yang mendengar apabila kamu menjerit, tetapi setiap orang yang mendengar apabila kamu berbisik. Perhatikan bahasa tubuhmu dan hubungan matamu. Suatu gelangan atau anggukan kepala atau pandangan mata yang merendahkan martabat boleh menjadikan si pendengar marah dan mempertahankan diri. Gunakan suara yang tenang dan kecil. Yang kedua, kekalkan rasa humor. Adalah luar biasa bagaimana satu humor kecil boleh meringankan ketegangan yang paling hebat. Banyak konflik boleh mencapai penyelesaian dengan membenarkan diri kita tertawa pada keadaan itu. Dan lebih penting lagi, tertawa pada diri sendiri. Kekalkan rasa humor. Yang ketiga, berikan perhatian kepada isu. Jangan mengucapkan perkara-perkara yang tidak bertanggung jawab tentang satu sama lain dengan niat untuk menyakiti dan merendahkan martabat. Itu menyerang orang tersebut, bukan isu yang sedang dihadapi. Jangan menembak individu. Yang keempat, jangan mengungkit perkara lalu. Biarlah masa lalu tinggal di masa lalu. Jangan mengungkit isu-isu dari tahun-tahun yang lebih awal dan berusaha untuk menggunakan itu dalam konflik terkini untuk memenangi peperangan lisan dan menyokong kedudukanmu. Yang kelima, tetaplah pada topik. Jangan keluar dari subjek dengan meluaskan perdebatanmu ke isu-isu yang tidak berkaitan dengan konflik dan perbincangan terkini. Ini sangat mudah dilakukan dan kita harus secara sadar mengawal dan melawannya. Ingat, dia yang membuatkan kamu marah mengawal kamu. Sesiapapun boleh merampas kebebasanmu. Tetapi ingat, kebebasan manusia yang paling penting ialah kebebasanmu untuk memilih sikapmu dalam sebarang keadaan. Yang keenam, elakkan pernyataan yang mustahil untuk dipertahankan. Satu orang mungkin berkata, "Saya telah meminta kamu untuk menjemput saya di sekolah." Yang satu lagi menjawab, "Tidak, kamu tidak memintanya." Yang pertama, membalas balik, "Ya, saya ada minta." Interaksi ini tidak berpenghujung dan sia-sia. Pastikan pernyataan kamu adalah kebenaran. Saudara-saudara yang terkasih, inilah 6 perkara yang harus kita lihat benar-benar dalam kehidupan harian kita, di mana keenam-enam ini akan
menjadi perkara yang lebih baik kalau kita gunakan dengan baik. Menjadi perkara yang tidak baik kalau kita gunakan dengan tidak baik. Tuhan yang dikasihi, apabila emosi kami tinggi, tolong bantu aku untuk mengingati janji-Mu bahwa jawaban yang lemah lembut itu merendahkan murka. Seperti judul firman Tuhan hari ini, jawaban yang lemah lembut. Begitu juga dengan ayat renungan. Berkata jawaban yang lemah lembut meredahkan murka, tapi perkataan yang tajam membangkit amarah. Semoga kami memiliki jawaban yang lemah lembut. Mari kita berdoa. Kami bersyukur, kami berserah. Tuhan berkati kami pada hari ini. Biarlah kata-kata kami jawaban yang lemah lembut. Semoga kami diberkati dalam setiap perkara. Di dalam nama Yesus. Amin.